مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja, puji, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah karunakan berbagai kenikmatan, utamanya nikmat iman, sehingga pada pagi hari ini berbekal iman kita bisa melakukan saumu Ramadan. Mudah-mudahan hingga purna nanti kita senantiasa mendapatkan karunia dan ma'unah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Anak-anakku yang saya cintai, alhamdulillah, insyaallah kita pada sesi ini atau pada pagi hari ini akan mengusaikan atau ikhtitam terhadap kisahnya Nabi Sulaiman, akan mengakhiri pembahasan tentang taubatnya Nabi Sulaiman, dan kita akan lanjutkan pada taubatul anbiya yang lain. Fa insyaallah ya, besok gilirannya taubatu Yunus alaihi salam. Anak-anak yang saya cintai, terakhir kita pada pembahasan tentang bagaimana Sulaiman setelah mendapati di rumahnya diadakan ritual penyembahan selain Allah oleh istrinya, di mana yang disembah selain Allah itu adalah orang tua daripada istrinya. Nah, itu berlangsung 40 hari baru konangan. Petang puluh dino cek konangan. Begitu konangan, Sulaiman langsung menjerit ya, karena dia sangat merasa terpukul dan berduka. Wong ngeluyur morak-marik nyerang negara morak-marik ngejak iman, kok di istana dhewe ana wong sing gak iman dan orang terdekatnya. Maka kemudian berseru, ya Allah, ya, belai apa yang akan diterima oleh putranya atau Alu Dawud, ya, oleh saya dan keturunan saya, sehingga di istana saya ada proses ritual penyembahan selain menyembah Engkau ya Allah. Nah, itu dah.
Itu awalnya. Jadi Nabi Sulaiman wis kaget. Begitu tahu ada kejadian itu, aduh si awak iki bakal kena azabe Allah iki. Ya, gitu ya. Bakal kena ada azabe Allah. Itu yang saya katakan, kadang kita itu perlu introspeksi ketika ya kok rumongso nasib kita ini tidak membaik. Wis lapo-lapo kok gagal, terus usaha-usaha kok gagal, terus ya sinau-sinau kok yo gak iso-iso dedel, terus misalkan begitu. Seperti yang pernah dilakukan oleh ya Imam Syafi'i, beliau datang kepada Kiai Wakek ya, mengadukan tentang bagaimana merasa aku kok mboten angel nggih, kula ngapalno kok gak ngapalno, mosok pirang wulan ngapalno doa witir kok gak mari-mari, kok akeh sing nilaine D misalkan begitu. Maka Imam Wakek sebagai gurunya Imam Syafi'i beliau katakan ya untuk segera meninggalkan maksiat. Artinya maksiat kita, dosa kita kepada Allah acap kali juga menjadi penyebab daripada ya kita tidak bisa mendapatkan kelancaran dalam belajar. Syakautu ila waqi'in su'a khifdi fa'arsyadani ila tarkil ma'asi. Ya, gitu ya. Ini syairnya Imam Syafi'i ya, dalam perunangannya beliau menceritakan, saya wadul nang Kiai Wakek su'ahifdi terhadap lemahnya hafalanku. Fa'arsadani, kemudian Kiai Wakek memberi rekomendasi kepadaku ila tarkil ma'asi untuk meninggalkan maksiat. Atau dalam kata singkatnya di pondok iku rek ya berusahalah untuk berbaik-baik. Gak ono kesempatan besar untuk melakukan kebaikan kecuali ketika kita masih berada di pondok. Mau jamaah ya setiap waktu ada jamaah. Mau sholat malam, setiap malam ada sholat malam. Mau amal, setiap saat ono piket. Setiap saat ono hal-hal yang butuh menjadi ya atau bisa menjadi wahana amal baikmu. Sandal numplek, kamu noto sandal, iku wis dadi amal baikmu. Sehingga sebuah hadis menyatakan bahwasannya menghilangkan adza fit thoriq, menghilangkan batu sandungan di jalan raya, pokoknya mernano barang sing gak pernah, itu sudah menjadi amal baik pada diri kamu. Dan amal baik itu innal hasanati. Ngono ya. Sebab apa? Ya. Jamak muannas salim. Hasanati isim apa? Jamak muannas salim. Itu nasabnya pakai apa? Wa amilus solihati, bukan wa amilus solihata. Jamak muannas salim itu nasabnya menggunakan kasrah. Maka innal hasanati yudhibnas sayyiati, bahwa kebaikan-kebaikan itu akan menghapus keburukan-keburukan. Maka kalau merasa kita ini berbuat curang, berbuat culas, berbuat tidak baik,
maka segera ikuti dengan berbuat baik, karena itu yang bisa menghapus kecurangan dan kejulasan itu. Fa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah kejelekan itu dengan kebaikan, maka kebaikan itu akan menghapus kejelekan itu. Oleh karena itu balik kepada ceritanya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nangis, ya Allah, belai macam apa niki yang akan terjadi di keluarganya Daud. Musibah macam apa yang akan menimpa alu Daud sehingga di istana kami ada penyembahan kepada selain Engkau ya Allah. Nah, itu kerosok, makanya terus tobat, njupuk pakaian sing paling apik, paling suci, kemudian dia sendiri mensucikan dirinya, ya. Dan kemarin diceritakan setiap mau mensucikan dirinya tawaddoa, berwudu, Sulaiman itu senantiasa melepas cincinnya, yang cincinnya itu adalah merupakan jimat. Apa jimat? Barang siji sing dirumat, dan ternyata di cincin itu terkandung kekuatan dahsyatnya Sulaiman. Sulaiman bisa mengerahkan berbagai bala tentaranya itu karena dia punya cincin itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ternyata cincin itu dicopot, ditinggal wudu, ono wong teko jeding nyerupoh koyok Sulaiman, bahkan jenggote dikibas-kibas, no? Ya, seakan-akan mengeringkan jenggote, terus datang kepada ya asistennya Sulaiman yang bagian nyimpen cincin, ditanya mana cincinku, dikasihkan. Giliran Sulaiman keluar juga, mana cincinku, kamu siapa? Ya, sudah tidak percaya ini. Aminah itu wong cincinnya wis dikekno Sulaiman palsu. Sementara Sulaiman palsu itu adalah setan. Akhirnya Sulaiman palsu duduki istananya, lungguh di singgasananya. Begitu keluar, ya, Aminah ngamuk nang Sulaiman asli, kamu goroh, kamu dusta, kamu. Bukankah Sulaiman tuh, lihat dan Sulaiman sudah duduk di istananya, di kursinya. Sulaiman kaget, kok ono wong persis aku, rupane ya segalanya persis. Waduh, kaget Sulaiman. Andai kata nggak kaget kan, kon sopo? Iso ae Sulaiman palsu nih ngomong, ya nduding ambek maling atau apapun, ya sido. Ya, dan itu pernah terjadi ya. Saya mendengar ada debt collector, apa debt collector di daerah sini, saya tidak menyebut desa, tapi di daerah sekitar sini nih, ya, ono wong tukang nagih kreditan sepeda motor, ya, karena di kampung itu sudah rata-rata kredit sepeda motor, sementara di kampung itu rata-rata orangnya juga mental ya gelem kredit, mari ngono begitu kudu nakal lah, wis katakanlah manusiawi, banyak terjadi di daerah. Maka kita mengenal ya, ada loh rek di daerah-daerah itu yang oleh leasing, apa leasing itu, sing bagian ngeridan sepeda itu di backlist iku ono. Jadi nek selagi KTP kono gak mungkin iso njupuk kreditan ya sepeda motor atau yang lainnya, karena di blacklist ya. Jadi mergo apa kok rata-rata di kampung ngono kok bermasalah, kredit macet. Nah, itu ada. Lah, bagaimana ceritanya? Ceritanya ketika debt collector, bagian penagihan itu nagih nang rumai seseorang, langsung ya dibengoi, maling, geruduk dimasa wong sak kampung. Kan ya wes seakan padahal bener-bener dekne nagih sesuai perintah kantornya karena waktunya bayar, tapi di masa gara-gara ada diisukan atau by design apa tidak,
Apa hanya orang satu ini atau orang semua sebetulnya sudah sepakat, kita nggak ngerti. Kan bisa saja mek wong siji kok rezik tok, rezik ditagih langsung rezik muni maring kabeh terkecoh ya, kena huwake rezik terus melok masa, atau bisa jadi wis serundingan rezik engko lek kate ana ini ya Mas Fadli ayo dimasa, kan bisa juga itu terjadi. Nah, Sulaiman tahu akan itu, maka beliau begitu lihat singgasatanya sudah diduduki oleh seseorang yang persis seperti dia, langsung lari ketakutan. Keluar dari istana, bahkan diceritakan di sini ya, hariban makhofatan ala nafsihi. Sulaiman melayu krana wedi terhadap keselamatan jiwanya, makhofatan ala nafsihi ya. Famadha ala wajhihi bi ghairi khida'in wala kolan suatin fi komisin wa izarin. Kemudian saking takutnya dia lari ya, tanpa menggunakan khidak, gak kober sandalan, gak kober sepatuan, wala kolan suatin lan gak kober kubluan ya, sampean fi komisin wa izarin, hanya berbekal atau menempel apa yang menempel di batunya, komis, gamis, wa izarin dan sarung. Mek sarungan tok ya, mari ngono gamisan tok, gak sandalan, gak apa melayu saking takutnya. Kenapa? Ya bisa seperti ilustrasi yang saya gambarkan tadi. Ada wong nagih, bener-bener nagih ya, kemudian diucapkan sebagai maling di masa wong akeh. Lha iku Sulaiman di istanai. Kemudian ya, Sulaiman palsu sudah duduk di kursinya. Di depannya sebagaimana biasa dia melakukan sidang, seluruh panglima dan lain sebagainya, pengawal dan lain sebagainya kumpul kabeh. Lalu sampai nduding nang Sulaiman, lah ya apa lek Sulaiman nasibe, makanya mumpung durung lari terbirit-birit ya. Ya, makhofan linafsi, takut akan keselamatan dirinya ya. Famarra bi babi syari'in alat tariqi wa qad jadaul ju' wal atos wal har. Saking lari terbirit-biritnya itu sampai kemudian ya, beliau sampai di muka gang. Ibaratnya kene ngono langsung sampai teko pasar sayur ngono. Ya. Karena jauh wong istanae Sulaiman. Wong kita melihat istana atau kerajaan Solo, tahu mlebu kerajaan Solo rek keraton Solo? Gurung tahu kok niki taumu mek nang velodrome piye. Nah, ya sesekali ya di dhuwit iku dilakukan rihlah atau wisata begitu. Kerajaan nang keraton Jogja, keraton Solo, Istana Merdeka, ngono tah ya, nang Monas kono, ya di Monas kono mubeng-mubeng gratis numpak bis kota susun yuk. Ya, numpak bis kota susun gratis ya. Munyer-munyer sak keselmu, mandek ganti maneh ngandek baning ya, karek bondo nang Jakarta tok. Nah, sudah gratis, ada guide-nya. Nanti kamu ditunjukkan ini gedung opo, ini bangunan opo, iki patung opo, ono guide-nya. Ya. Jadi begitu. Ya. Ya. Rebutan di ndukur, karena di ndukur ya bisa lebih ya leluasa melihat kanan kiri. Ya, nek ndukur ono piro disampaikan, ayang mau pindah ke atas ada 3 kursi, geruduk munggah. Ya gitu ya, asik ya. Saya hanya cerita saja, akhir tahun kemarin kan saya ke sana, itu disampaikan, diceritakno. Cek weruh njaba rek mosok werune velodrome nek gak ngono apa lembah tumpang, mari ngono apa sing gene renang Dik Pakis
Cembung cempaka. Kok sing gratis-gratis saya. Bokor. Nah, itu ya. Jadi lari sampai kesel karena istananya itu luas. Begitu nyampe di gerbang istana, Sulaiman sudah menggos-menggos koyok tiba-tiba wis gak kuat. Ya, ya. Ya, akhirnya apa? Summa jaa Sulaimanu faqala lil amni. Apa? Wajah. Fa'ata al-bab faqarra'ahu, ya. Sampai di gang depan, ya. Sulaiman sudah habis tenaganya, kepanasan, wong gak sandalan. Rojo mari mimpin bertahun-tahun terus melayu gak sandalan, sampean bisa bayang no. Ya. Seperti apa wis kepanasan. Karena itu, ya, fa'atal bab wa qarra'ahu. Beliau mendatangi sebuah pintu rumah dan menotoknya, tok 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 tok. Assalamualaikum, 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 gitu ya. Notok-notok itu. Fa kharajat imra'atan faqalat. Kemudian keluarlah seorang perempuan sambil berkata, ya, ma hajatuka, ma hajatuka, ma ing opo hajatuka utawi hajat panjenengan. Ada yang bisa saya bantu Bapak, ya? Wonten napa nggih? Wonten wigatos napa nggih? Ada keperluan apa nggih? Gitu ya. Nah, ini perempuan yang bertugas menjadi ibu rumah tangga. Beliau ketemuan, ya. Takon ora mara, monggo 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 pinarak, ya. Dibuka titik pintunya, diinceng, oh wonge kok ganteng, ditakoni, ya. Mahajatuka. Ini sekaligus mengajarkan cara-cara seorang perempuan sebagai, ya, penjaga rumah dan penjaga kehormatan laki-laki. Karena cirinya, ya, fassolihatu qonitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Kan ngono jarine. Perempuan solihah itu bagaimana? Perempuan yang solihah itu qonitatun, satu sifatnya qonitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah. Perempuan yang mampu untuk tenang, qonitat. Ojo piyayangan penyenyengan, ya. Iku gak oleh. Nek solihah iku ya tenteng tentrem, ya. Ya anteng. Ya masih cara berpakaian, pakaian yang sopan. Ya ngerti ya sampean pakaian sopan mbek gak pakaian sopan. Insya Allah seluruh orang yang ngerti. Itu namanya qonitatun. Atine ya ngono, tenang. Gak gampang gemroyok, ya gak gampang baper. Ono opo molok nangis-nangis, ya Allah, ya Allah. Lah apa sih ku? Mbak Rika nangis iku. Iya ndelok film, nonton bareng. Lah apa film kon tangisi? Wong-wonge oleh duit. Lah kon nangis entuk apa? Nah, itu jenenge baperan. Itu bukan qonitatun, hatinya itu tentrem, ya, gak gampang baperan. Itu solihah. Hafidhatun lil ghaibi juga begitu. Dia mampu menjaga, ya, segala sesuatu yang ada di rumahnya, termasuk dirinya, harta benda suaminya, kehormatannya, kehormatan keluarganya. Hafidhatun lil ghaibi, dengan, ya, akibat ketiadaan suaminya. Bima hafidhallah, terhadap apa-apa yang, ya, dijaga oleh Allah. Ya, kalau kita menyadari ini, kira-kira di awake dhewe iki lho. Di awake dhewe iki sing paling dijaga mbek Allah iku apa rek? Kita punya mata, kita punya telinga, kita punya hidung, kita punya mulut, kita punya tangan, kita punya kaki. Duwe driji-drijine ana driji tangan, ana drijine sikil, duwe rambut ana rambute kepala, ana rambute mata. Rambute mata jenenge alis, jenenge idep, rambute cangkem jenenge brengos, rambute janggut jenenge, ya ini lihya, jenggot.
terus bulu dada, terus no dewi. Nah, itu semua kan barang-barang yang dijaga Allah. Tetapi cara Allah ada yang dijaga lebih dari itu semua. Mata dijaga Allah dengan memberikan alis, sehingga apa? Udanan jeplut, ya. Banyune gak langsung mlebu nang mripatu, akhire peri, aduh peri ndak ngono. Apa? Ditahan oleh alis, akhirnya miring rene gak kena moto. Makanya alis itu kan selalu melebihi mata gini ya, dari sini sampai sini. Set, netes rene gak langsung nang mripatmu, leren nyetrum rene, sret. Ya simpeng. Engko sek ana apa jenenge? Iku lak sing teko dhuwur, sing teko nisor, ana idep. Numpak sepeda dadak nonok meme, mabur-mabur, katene nabrak mlebu nang mata kita, kena idepe meripate refleks merem, tep kena idepe nyantol ndek idep, sehingga ada kesempatan kamu hilangkan. Loh, iku jenenge Allah njaga mata ae melalui dua ciptaannya itu. Jadi kabeh dijaga bima hafizallah. Ana maneh sing luwih dijaga nang Allah, yaiku barang, bahkan barang itu diletakkan sangat-sangat sulit terjangkau. Ya, apa barang sing diletakno sing sulit terjangkau ku rek? Ya barangmu iku. Deloken diselempitno ndek kono. Biasane lek angel iku ya kita iku ndeleh dhuwit kan ya diselempitno ndek buku-buku ya. Lah iku diselempitno ndek kono. Ya, mari ngono sek ditutupi, tutupe paling akeh rek. Ya. Nah, tutupe paling akeh sek ana segitiga. Mari segitiga sek ana celana pendek. Mari celana pendek sek ana celana panjang. Lho, lak ditumpuk dhewe ya. Lek liyane kan paling kaos jeruk mari ngono mbek klambi iku jek akeh. Artinya Allah berusaha untuk menjaga itu. Didelen ndek selempit, karena ndek selempit sulit diraih. Nah, Anda bisa bayangkan ya, wis muntul-muntul dawa terus didelen ndek bathuk ya apa? Ya. Assalamualaikum, jendul. Lah tambah bahaya ta. Lah wis diselen ndek kono wis. Ya, makanya itu namanya fasolihatu qanitatun lil ghaibi bima hafizallah. Mengertilah iku wis dijogo sampai berlapis-lapis penjagaannya oleh Allah, maka ojo mbok obral. Apa rek? Ojo mbok obral. Dijogo wis koyok ngono dadak kon kok obral. Betul irham ham mbek menek lho. Batine irham arek iki njaluk digarap ngono. Iya. Betul Iqbal maneh bal. Lagi wedokan capopo iki ya. Itu jenenge gak qanitatun, ya gak hafizatun. Sama-sama saja itu jenenge tawa. Ben wong lanang di sapa ditawai. Waduh. Ya apa iki? Ya. Jadi hati-hati ya. Nah, makanya tadi diceritakan perempuan itu ketika ditotok oleh Sulaiman dalam kondisi gemetaran, wis lemes, meh ambruk koyok ditakoni opo hajate mahajatuka, nopo kebutuhane sampean. Ya, Sulaiman mengatakan, ya, aku mau sekedar nopo kepingin istirahat namu sebentar. Kula mboten kuat, kula ngelak, kula kepanasan, wis sikil kula terbakar. Jarine mahajatuka faqala dhiyafatan sa'atan, melasi ya Sulaiman melasi. Raja rek iki rek. Maka kalau sekarang kamu bukan raja yang tidak punya pasukan, hati-hati. Sulaiman raja pasukane hebat iki lho, iso dadi wong gembel kaya ngene iki. Bagaimana? Dhiyafatan saatan, saya hanya kepingin bertamu sebentar saja. Ya. Faqad tarinu ma asobani minal harri warromdo qad ikhtaraqat rijlaya. Karena nuwun sewu kula kados mboten kiat, kula niki sudah ya kepanasan,
kula niki terbakar. Romdok itu dari kata-kata Ramadan, yang puasa Ramadan itu puasa yang membakar. Jadi puasa ini kalau kita lakukan betul-betul bisa membakar dosa-dosa kita. Ya, kajenenge puasa Ramadan. Ya, satu diambil dari situ kata Ramadan. Yang kedua memang puasa Ramadan itu biasanya ya itu terjadi di bulan-bulan yang sangat panas. Wayahe kurma-kurma padha mateng. Karena apa? Musim panas. Saking panase ya bulan Ramadan itu di Saudi sana ya daging-daging itu ditaruh di watu ya, karena di sana adanya pasir dan batu, itu bisa dikonsumsi mateng langsung. Jadi nyes itu ya. Nah, sekarang ini kan alat masak kita kembali kepada batu. Biyen kan stainless gitu, wajan teflon gitu ya. Nah, sekarang ini ada koyok apa modalnya koyok batu. Kompor induksi. Kompor induksi ku ya apa rek? Wis tau ro sampean? Gak ero maneh. Aku iki duwe mulut kok ya gaplek temenan. Kompor induksi ku kompor teko listrik tapi duduk sing koyok zaman biyen kompor listrik ono marong ngono ku duduk rek. Gak ono apine kompor induksi. Jadi dicekel ngene ya gak panas, tapi terjadi induksi antara alat masaknya dengan kompornya, maka kemudian bisa menimbulkan panas. Tapi kok cekel gak panas. Hebat ya saiki teknologi wisan. Sekarang beralih ke situ kompor-kompor tuh. Maka gak katik tuku LPG, ya gak katik butuh korek, ya gak cetak-cetek yes. Begitu dicupno mari ngono dikei timer, ono timere ya berapa menit dia nyala didele. So, langsung dek nih ya. Padahal dicekel gak panas, tapi umup minyak itu umup itu namanya kompor induksi. Mainnya menginduksi, jadi listriknya diinduksikan ke alat masaknya. Ning alat masaknya ya khusus, duduk alat masaknya pancimu gak kanggo. Modelnya kandel kayak stainless. Nah, itu ya gak terlalu mahal rek. Ya, sing cilik-cilik itu bangsa gak sampai 1 juta wis oleh sak pancine gitu ya. Ya, kepingin ya tuku wae. Tuku besok ya ketika kita sudah baru sekarang tak informasikan ya, jadi begitu. Lapa mangkok cerita rono? Karena Sulaiman betul-betul meh roboh qadih tarakot rijlaya, sikil kula pun melempu kepanasan niki lho. Kula tak istirahat, nuwun sewu ndelok istirahat sekedap mawon. Diafatan saatan sekedap mawon ya. Wa balagha majhudi naminal ju'i wal atos, mboten mek sikil kula melempu mboten niku tok, bahkan kula niki sampun sangat kelaparan, sangat kenapa ngelak ya. Jadi yo lapar yo dahaga wis sampai entek tenagane ya. Qalat mar'atu, perempuan itu jawab ya. Qalat ngendika sapa almar'atu wong wadon, zauji ghaib walaisa yas'ani an adkhula rajulan ya, ghariban alayya. Ngapunten nggih panjenengan kala kok nolak mboten ya deloken. Jadi Sulaiman ini kepethuk wong sing api-api ya, karena apa? Wong api itu biasanya kepethuke ya wong sing api-api. Sing wingi kepethuk wong sing api senajan mencelakakan, karena apa? Sangat hormat kepada orang tuanya dikalahkan, terbunuh, dekne gak bisa lali nang wong tuane, gak iso turu, gak iso mangan, nangis terus ketemu Sulaiman kondo, kula niki kangen bapak kula sampean gambarno bapak kula, akhirnya dadi jembahan niku. Kan berarti wong api. Nek gak apik ya gak kangen nang wong tuane ya. Jajal sampean dirabi menteri soge utawa presiden, saya eling wong tuane sampean, jangan-jangan nang koncomu ya gak eling, nang wong tuamu gak eling, ilinge mek shopping kreng-kreng terbang nang Singapura, kreng-kreng maneh nang New York, kreng-kreng maneh nang Papua
Lapo nang Papua ndelek buah merah. Nah, itu ya. Jadi hati-hati ya. Nah, Sulaiman ini orang baik, maka selalu ketemu orang baik. Bukti ini apa? Namu beliau disampaikan pangapuntena, pangapunten sederek atau dulur, utawa ya ngapurane sam, ya cara Malang sepurane Mas, ya niki bojo kula medal, zauji ghaib. Walaisa yas'ani an adkhula rajulan ghariban alayya. Kula mboten wantun, mboten pareng lek sampai kula niku nglebetaken tiyang asing. Lah bojo kula niki mboten wonten. Tapi kula ningali jenengan kok wis lusuh kaya ngene, awut-awutan kaya ngene, sikile nggih kok mlempung-mlempung kaya ngene. Ya napa nggih? Misale panjenengan niki pun mlebeten griya kula tapi jenengan ten mburitan kula nika lho. Ibarate ndek omahe Irham jenengan ten mburitan mawon nggih. Ten mriku wonten kolame, wonten napa buah nagae, buah-buahan kathah, tapi ten wingking, ten kebun, nggih wonten jedinge, nggih wonten kolame, ana bebek, ana banyak wis sampean mriku insyaallah saged damel memulihkan tenagae sampean. Mangken lek ancen bojo kula ndugi, kula tak izinaken sampean untuk mertamu. Ken nek diparingi izin nggih sampean ya terus kula lebetaken ten griya. Lek mboten diparingi izin nggih ngapunten nggih, pun cekap ten mriku insyaallah wontene napa ten mriku sampean tedha. Banyak buah-buahane rek wong kebune wong kono. Ya, akeh ya. Banyu-banyune akeh. Sulaiman langsung nggih manut ngapunten saderenge ugi terima kasih. Akhir Sulaiman mlebu nang kebune. Lho. Iki bedane wong apik ambek wong ala. Lah sing ala olat-ole bojone gak ana, nyawang tanggane gak ana. Cepet-cepet sampean mlebu. Ya, rezeki nomplok, petuk wong ganteng ya. Maka yang terjadilah akhirnya kan gitu. Ini mboten gak wani nglebokno. Wis sampean ten buritan griya kula mawon nggih, ken kula ijikno ya, gitu ya. Jadi beliau katakan walaisa yas'ani an adkhula rajulan ghariban alayya fa adkhalal bustan fa inna fihi orono sune fihi iku ing dalem bustan ma'an wasamaron. Jadi di kebun itu terdapat air dan terdapat buah-buahan. Fa asoba min samarihi, maka kemudian Nabi Sulaiman ya ngunduh ya saonone, ana gedang diunduh, ana rambutan diunduh, wis wong wis mari keluwen rek ya, wis mari keluwen kepethuk buah-buahan. Yes, alhamdulillah ya. Watabarro dalan ngadem sapa Sulaiman fihi ing dalem kebun. Watus wis kaweselen mari muangan buah-buahan saanane buahan dimaem terus dekne wadus ya. Karena itu fa idza jaa zauji istadzantuhu fi dhiyafatika. Ya. Engko lek bojoku teko aku tak izin terkait dengan namu panjenengan. Ya, fa in azinali fadzaka wa in aba asobta ma razakallahu wa madad. Golek ngizini ya berarti jenengan melebet, lek mboten ngizini maka engkau telah dapatkan rizki dari Allah ya. Wa in aba asobta ma razakallahu wa madad. Wis mantun ya, napa-napa sing ana ten kebun sampean pergilah lek mboten diizini. Fataqalal bustanu waqtasala wa wadha'a ra'sahu fanama. Kemudian masuklah Sulaiman ke dalam kebun, waqtasala dan mandilah Sulaiman, wa wadha'a ra'sahu kemudian ngleyehno kepalai. Mari maem rek wis
antep glegeken melon, glegeken maneh rambutan, enak mari ini didudusi sampean bisa bayangno ya apa ngantuk mari ngono ya langsung fanama wa adahud dzubab ya turu mari ngono langger turune angler ya sampai diparani ya diparani apa diparani laler-laler kira-kira ngorok paling kho lah bukti ini cerita fa'adahud dzubab parani laler ya, lalere padha mencelok ya karena lalere padha mencelok menarik perhatian hayatan sauda ono apa ular hitam ya ular hitam ono ular hitam delok laler biasanya ular itu kan ya mangsane kan golongane ngono niku golongan nanti binatang-binatang cilik tikus sapa ngono iku ya nah di situ kira-kira bersih ku gak ono tikuse ku paling ya laler-laler sing mencelok nek Sulaiman itu dia mengundang perhatian seekor hayatan sauda ya ular hitam yo ganas rek ular hitam itu ya kok cara wong kene ngono ya ular sing sangat berbisa marani Sulaiman pisan Sulaiman sek wangler ngene langsung ulare iku mang ora niat nyokot Sulaiman niat njupuk lalere mang ya dadi Sulaiman dilengker-lengkeri ngono rek tapi gak kerasa Masya Allah ya makanya Kanjeng Nabi itu melebihi daripada Nabi Sulaiman lho rek Kanjeng Nabi itu disebut sebagai khairul anbiya khairul mursalin ya sebagai imamul anbiya wal mursalin saapi-apike nabi berarti Nabi Sulaiman sek kala apik Nabi Muhammad ya sek apik Nabi Muhammad ya pimpinane Nabi Muhammad itu pimpinane para nabi sehingga diceritakan ya ada sebuah syair ya lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani minhu tawabu wa lam taghrab wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani nah ya itu kan ada syair begitu ya itu syair yang ada di kitab ya Muraqil Ubudiyah Sarai Bidayatul Hidayah yang kita kaji pada setiap hari Selasa ya hari Selasa itu ono awal-awal itu ono syair ngono syair tentang sifat-sifatnya Kanjeng Nabi itu manusia yang utama jadi salah satu keutamaan Kanjeng Nabi itu walam taghrab ya tidak pernah laler iku iso menclok nang jasate Kanjeng Nabi gak wani laler gak wani mencelok nang jasate Kanjeng Nabi ya sekarang kita bayangkan diri kita mau sampean gak adus-adus rong dino gak adus morak-malik ditutno laler kan gitu lah Kanjeng Nabi kok iso laler gak wani wong Kanjeng Nabi wangi ya Kanjeng Nabi wangi baunya barang sing dicekel Kanjeng Nabi ku sampai 40 dino iku sek pancet wangi bahkan disifati ndek berjanji ketika kita mau coba bidak itu ya setiap jalan itu akan dimengerti bahwasanya annahu qad marrofi itu diketahui jalan yang dilalui Kanjeng Nabi itu orang menjadi tahu apa taunya karena jalannya itu menjadi wangi jadi wong goreng sego di jero omang itu sereng bisa tahu lu Kanjeng Nabi wis berangkat nang masjid rek dari mana ambune dalan mang wis kertok ambu wangi seret padha mek sampean ya wis ketok sak kelas wis katuk ana wong iku waduh ngeluh wis iki berarti nek kelas iki ana
si A, si B, gak nyebut nama, pokoknya hati-hati apa maneh gak lanang gak wedok perawan misalkan, ojo sampai jadi perawan terus sampean polusi udara sak kelas ya. Gak ngentut tapi kok kelas iki sumpek ngene sapa. Ya, hati-hati. Lah ngono ku yo wong-wongan ana memang sing apa sistem ringete iku berubah mbok piye ana anjene wong ku sing ngono. Lah nek wis tahu begitu ya berarti kamu harus bisa menjaga diri aja sampai koncone sampai ngerti jangan apa aduso bolak-balik babat ala banyu kuntek akeh timbang aku duwe perawan mambu aku senengan banyu kuntek akeh. Sin melok isin aku iki sebagai guru miku perawan rono bel rawan nang bel apa meneh Joko padha wae pokok ayo sing sregep bersih awake iku ceritane Nabi Sulaiman saking kesele Maria niku ya sampai dirubung laler akhirnya teko lah Kanjeng Nabi walam taghrab hubabatun ya walam tasa'aba ya tidak Kanjeng Nabi itu gak pernah anggap kayak kon wah aku niku gak tahu ya nah jasadnya itu harum maka dia tidak pernah dihinggapi oleh laler itu Kanjeng Nabi Sulaiman masih padahal rojo ya niki kena awut-awutan kepanasan melayu wedi nang setan sing gawa cincine mang lho rek nah jadi begitu nah fa idza jaa zauji wa madat fata khalal bustan mana tadi faja'alat tadubbu anhu dzubab hatta jaa zaujal mar'ati sehingga datanglah ya suami daripada perempuan itu faqassat alaihil qissah itu teko bojone perempuan tadi menceritakan terhadap kisah yang terjadi. Niki wau Kang Mas wonten tamu mesakaken sanget wonge ganteng tapi kok wis sikile ting plentung, lusu rambutnya awut-awutan, koyoke mantun mlayu-mlayu kekeselen. Terus akhirnya kula mboten wantun nggih ngapunten. Nggih nek salah nggih ngapunten kula mboten wantun kula lebetaken ten griya. Bukan berarti kula niki kok mboten hormat nang tamu mboten, tapi wong panjenengan mboten wonten ten dalem Kang Mas, nggih kula mboten wantun. Akhire kula dudengaken kula kengken ten wingking ten kebunan napa sing wonten wowoan sing mriku kula izini kapure dipun dahar. Wonten napa mawon nggih butuh adus nggih kersane adus, butuh siram kersane siram. Oh ngono tadi. Delok sih tak deloke. Akhirnya mengguri sing lanang. Jerit, "Dek, Dek, ini oh Dek." Kenapa? Karena tahu Sulaiman angler dilengkeri ulo sampean. Ya, dilengkeri hayatan sauda karena dirubung laler. Nah, setelah itu ya Allah Dek, iki lho kok ajaib kayak ngene fangduri ilal ajbi ujubi ya deloken Dek deloken masyaallah heran aku heran takjub aku ya fanadharat summa masyan ilahi fa aiqadhahu fanadharat mongko ningali sapa perempuan summa masyan kemudian lari melaku ilahi maring Sulaiman fa aiqadhahu akhirnya berisi suami istri ya apa iki Mas ya apa iki ya Dek ya apa Dek ya Dek kira-kira ya piye iki dijupukno gepuk tadi jupukno lenggis ta wis macem ngono berisik akhirnya Sulaiman tangi fa'ai qadahu maka keduanya itu membuat Sulaiman bangun summa qala lahu ya fatan hadza manziluna la yas'ana syai'un yu'jizaka wa hadza ibnati qad zawwajtukaha wa kanat ya wa kanat min ajmalin nisa'i zamaniha. Kenapa?
Wahai apa? Wahai pemuda, durung kenal, mboten ngerti lek Sulaiman. Wahai pemuda, kamu telah memasuki kebunku. Ya. Karena kamu telah memasuki kebunku, ya, maka kamu berarti menjadi tawananku. Ya. Jadi yuk jizuka, ya. Kamu harus ya, menjadi apes itu ya. Kamu harus menyerahkan diri atau kamu harus tunduk padaku. Waket Sulaiman. Astagfirullahaladzim. Iki bala apa maneh, siksa apa maneh. Aku manglapo kok mlebu rene karena diancam. Kamu telah memasuki kebunku, maka kamu harus tunduk kepadaku. Ya, kamu harus mengikuti perintahku. Waket. Astagfirullah, aku dikapakno iki ya Allah, ya Allah. Padahal salame ngono tok iki lho rek. Ya, kejadian maneh. Kaget wis lemes Sulaiman iki. Lapo aku mlebu ngene, jatuh aku gak mlebu, jatuh aku gak mangan buah-buahan, jatuh aku gak adus nek kene. Ya, harapanku aku ditolongi, dadakno tambah kate dipentungi ngene, aku dikongkon tunduk nang awake. Nah, begitu sudah seperti itu Nabi Sulaiman wis lemes, dikatakan wa hadhihi ibnati qad zawwajtukaha wa kanat min ajmalin nisa'i zamaniha fatazawwajaha. Ini yo pemuda ibaratnya kok novel. Novel kon wis wani-wani mlebu nang kebonku, saiki kamu harus manut aku. Ya Allah napa terusan? Iki lho deloken. Ya, iki lho delok sampe dituntun ana wong wedok ayu, ya. Ya, iki anakku. Kon gelem gak gelem tak kongkon ngerabi anakku. Mari kau waget lemes mang langsung semring amane. Alhamdulillah. Jare Noval iki rezeki macem apa ya, wis mari mangan buahe, adus ndek kebune, iso turu sampai angler, tangi-tangi ditangeni dikongkon ngerabi anake kate ayune wong sak zaman iku ya. Jadi dikatakan ya bahwa min ajmali nisa'i zamaniha, bunga desa. Wis salamu dhewe kon mlebu kene saiki rabin iki anakku. Ya, itu ya. Fatazawwajaha wa aqama indahum salasan. Kemudian oh ngoten ta. Nggih pun ngono persis kayak Irham ditarik atik sing ayu wis gak nolak blas. Nggih pun. Terus Nabi Sulaiman berdiam diri nginep di situ sampai 3 hari. 3 hari lapo rek? Ya aja takon aku ya. Takono Sulaiman. Lah ero aku manten anyar lapo. Lah kok niku piye manten anyar ditakoki lapo? Lah pramu sekak ta yo gak kira. Karambol yo gak kira. Lah lapo? Ya embuh. Aja takon aku. Jo atanya kakek ya. Enggak usah ditakoni lek bangsa ngono ku. Ya. Lah terus ya praktekkan saja. Pada masanya rijik sek suwe lek rijik. Durung sunat kok. Ya, jadi begitu ya. 3 hari dia menikmati bulan madunya ya. Apakah kemudian setelah 3 hari bulan madunya terus enak terus? Summakola layas ani illa rojulun yakun illa tolabal ma'isyatali wali ahli. Le nggih ngapunten kula pun 3 dina ya berbulan madu ya, bulan sing enak ya. Ya berarti cuman ya, bukan bulan madu itu, hari madu ame 3 dina. Gak sampai saulan. Terus pamit Nabi Sulaiman niki lek meneng-menengan ten mriki terus ya napa niki blonjone ya apa ya. Ya kula
gelem gak gelem nggih niki sampean izani thalabul ma'isyali wali ahli, untuk ndolek kehidupan, ndolek sangune urip untuk diriku dan untuk keluargaku ya. Ini ki lho rek wong untung ku morak-marik ketemu wong wedok ayu terus. Tinggal kamu berbuatlah baik ya, kok wong wedok ayu nemoni awakmu. Fantolako ila sosiyadina, kemudian berangkat untuk berburu ya. Wong biyen ya, bahkan lek saiki ya wis gak berburu. Biyen kehidupane wong sono, wong golongane Israel, golongane Palestina itu lebih banyak ya berburu. Ya, jadi karena bertani tidak bisa, wong tanai koyok ngono, sing tani sing iso iku ndek daerah Mesir. Daerah Mesir itu ada banyak pertanian karena dialiri oleh sungai besar. Sungai Nil itu di Mesir, sungai Tigris itu juga melewati mulai Irak sampai Mesir. Yang dulu waktu perang perang Amerika Sekutu ya, ngeroyok Irak ya, lebih banyak pertempurannya ya di sungai itu, sungai Tigris namanya ya, sungai Nil itu Mesir. Tapi kalau di daerah Palestina ya berburu itu tadi. Maka di sini mantenanya si Sulaiman kemudian berburu. Faqala lahum hal lakum fi rajulin yakunu ma'akum ya yu'inukum wa taraddahu lahu min soidikum. Ya napa Sulaiman jare maratuane, ya napa kula padosaken tiyang ge bantu sampean ya, yu'inukum ge bantu sampean untuk berburu. Ku bekne entuk cek nggawa apa, cek nggawa buruan panjenengan, sampean sing berburu golek entuk cek nggawa. Jawabe Sulaiman, ngapunten nggih, nun sewu, niki kan berburu niki dereng jelas angsale. Langkin lek kula sampean dereki utawa diderekno pegawe kanggo nyertai kura, nggih lek angsal. Lek pas mboten angsal, ya napa pas mboten angsal, kan gitu. Engko oleh misale angsal oleh kidang cilik kuru pisan. Nih, didamel kula kalih istri kula pun mboten cekap. Lah, lalik dibagi kalih pembantu kula lak tambah yo napa? Walaisa li indana fadlun tu'tihi. Saya tidak bisa memberikan ya keutamaan atau bagian yang bisa kami berikan. Famadho ila ghairihim faqala lahum misla hadzal maqal faqalu lahu na'am wa karamatan nawasik bima indana. Oh nggih, wis terserah sampean ae, wis lek ngono berangkat dhewe nggih, sampean berangkat dhewe. Fa aqama indahum yahtalifu kullalaitin ila ahli bima asaba minasaidi. Kemudian berangkat dhewe, sedapat siji ya digawa mule dikekno keluargane. Oleh loro ya dikekno keluargane ya. Ya, baik. Oleh karena itu kemudian ya, wis iki ceritane kita habiskan tentang bojo barune Sulaiman. Kemudian apa yang terjadi di istana? Nah, istana mulai heboh. Istana sapa rek? Istana Sulaiman. Mulai heboh. Hebohnya bagaimana? Wong jenenge setan. Kawitan mang dekne iso nyembah-nyembah sebagai Sulaiman, terus punya kekuatannya Sulaiman karena dia jopok cincine Sulaiman. Suwene suwe watek asline iku mang ketok. Ya. Watek asline ketok iku ya apa? Kan Sulaiman itu punya aktivitas setiap pagi yamene iki kok sampai menjelang dhuwur itu kan sidang.
ngono. Sidang dan keputusannya selama ini keputusannya selalu benar dan selalu adil. Mesti wong nek diputus Sulaiman itu dia rela, ya. Dia rela. Maksudnya rela apa? Ya. Tahu, wis mengerti, merosot tidak diperlakukan tidak adil. Pokoknya pemerintah itu lek pancen dia memutuskan sesuatu secara adil, insya Allah rakyate manut karena merasa diperlakukan secara adil. Biasanya terjadi demo, terjadi huru hara, terjadi pembangkangan dan penantangan terhadap pemerintah itu karena tidak adanya keadilan. Nah, itu adil terus, puas terus pokoknya. Mari sidang mulai puas, salaman kabeh ya wis, terima kasih, terima kasih, terima kasih itu. Selalu puas. Begitu diganti setan sing nyimbo-nyimbo mang ben sidang mulai gerendul. Ya apa kok iso kaya ngono? Ya iki jenenge awake dirugekno. Awake sing dirugekno terjadi sampai sak negara kasak kusuk. Sak negara kasak kusuk. Kenapa? Karena kok beda ya Sulaiman sekarang kok seperti ini. Kok bisa-bisanya dia memutuskan seperti ini. Lah ini kan ya seakan iki dikalahno iki. Jelas tidak adil. Iya iku gak adil, dirasani wong sak negara. Akhirnya suwe-suwe rumangsa krasa. Sementara Sulaiman sek terus namu terus. Jadi ibaratnya Jokowi ku niru Sulaiman. Jadi dekne melawang ya. Jokowi niru ngunjungi rono nang pasar kono nang sepur ya disampekno. Nggih nuwun sewu kula Sulaiman bin Daud ya. Nyuwun sewu nyuwun amal. Lho sampai kayak ngono rek raja iku ya. Wo kon niku rambemu ngawut ae. Lha apa sih kon niku kok sampai ngaku-ngaku dadi Sulaiman ngono terus ae. Sampai kesel Sulaiman niku ya. Morak-marik gak ono sing percaya. Suwe-suwe barang anu, barang iki menungso apa rakyat iki. Lho, jangan-jangan iya ya. Jangan-jangan iku ancen Sulaiman tenan. Lah buktine iku kok keputusane ngono. Biyen iku gak tahu kaya ngono Sulaiman iki. Saiki kok keputusane kaya ngono. Akhirnya apa rek? Akhirnya si setan iki merasa terancam. Lho. Iki kok wong wis gak ono sing taat nang aku kok rumangsane wis padha ngerti siapa saya. Akhirnya apa? Ya, Sulaiman palsu itu terus melarikan diri juga, terus cincine diuncal nang segara. Plung. Nah, jadi selama diuncalan subur dalam arti apa? Sulaiman cik gak iso balik dadi raja. Mergo kekuatane Sulaiman ana nek jin dibuak nang segara cemplung bleng. Cincin dek segara iki selama 40 hari. Setane dadi apa? Dadi raja iku juga selama 40 hari. Kemudian wonge nyembah sing dadekno apese Sulaiman sampai ceritane kaya ngene iki juga 40 hari. Loh disitulah akhirnya wong-wong NU sing biyen-biyen iku mbah piye mikire ya akhirnya nek gawe acara selamatan 40 dina ngono iku terus 40 hari. Gawe poso 40 hari. Ternyata ada hari yang spesial di hari ke-40 itu lho. Ana cerita ngene iki terus diambil ya. Kayak contone maca wiritan sing mandi, maca ayat kursi, maca Fatihah apa ping 313 ternyata itu diambil dari jumlah tentara waktu perang Badar. Wong Islam mek 313 tapi bisa menang ya. Nah, itu dikeramatkan. Ngono-ngono iku dititeni nek kanggone wong NU. Nek wong Wahabi ya wis gak gelem blas, gak ero blas. Oleh karena itu ya go ono sing dadi wali wong Wahabi. Ya. Ya apa? Ya karena mek akale tok, akal terbatas. Lek kita ini dititeni kabeh. Oh, arek iki lahire Senin Pon. Wateke kaya ngene, ngamukan. Nah dititeni. Ana maneh Senin Pon, iya
Akhirnya disimpulan, oh wong ku nek lahir Senan Pon ku anjene wateke kaya ngene. Penyakite sing akeh ndek ngene, lak mergo niteni ya. Nah, niteni apa salah? Ya gak salah. Nyimpulno apa salah? Ya gak salah. Sing penting tidak diimani 100% sebagai hati-hati. Lombok iku lek wis mateng ini ya pedes rek. Hati-hatian. Ojo diimami lombok kudu pedes. Ya jangan. Sing gawe pedes pangeran kok ya. Tergantung sing gawe pedes. Nah, tapi hati-hati nek wis karo lombok wis mateng-mateng ya ojo sampai dipangan sak raup ya. Wong wejine sak cokotan lomboke sak raupan ya bengor lambemu ya ngerti ya lombok iku pedes ya dicokot pucuke tok cetik ngono insyaallah gak mencret kon lombok akeh lah gitu ya jadi akhirnya dibuak nang laut wis kita akhiri ini Sulaiman akhirnya cincine iku mang berdiam diri di laut sampai 40 hari dan Sulaiman tadi kan berburu salah satu berburunya di laut ya akhirnya menemukan ikan itu bersinar. Saiki ono ta ora ikan bersinar iso murup itu ya. Ikan itu murup. Ya, insya Allah ono. Ya itu kira-kira. Nah, begitu bersinar dijupuk kebetulan berburu ikan itu katakanlah itu wong sak kampung. Tapi ikan itu gak ono sing gelem opo iwak iki kok koyok ngene iki akhirnya dikekno nang Sulaiman ambek Sulaiman dibelek ikane ternyata ada jinnya sak oma begitu dibelek sret ini kalau sak oma pewadang cerang bersinar itu cincin akhirnya terus dijupuk mbek Sulaiman kharru sujadan langsung nublek Sulaiman sujud gak mari-mari ya sambil berdoa kepada Allah salah satu doanya yakni ono sing di dalam Al-Qur'an itu wahabli mulkan la yambaghi li ahadin mim ba'di. Ini doangane Sulaiman. Ya Allah, karuniakan kepadaku kerajaan. Ya, ibaratnya wong masale wis dadi raja. Ya Allah, dadekno balikno aku nang kerajaanku ya dan berikan kerajaan la yambaghi li ahadin mim ba'di yang tidak akan pernah ya dimiliki oleh orang-orang setelahku. Maka ya kita kata para mufassir ini kan donga. Biasanya nek donga itu kan ditiru kayak dongane Nabi Adam. Ya apa dongane Nabi Adam ketika diusir dari surga? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Diwaca bolak-balik sampai saiki wong ku nek ya kepengin tobat utawa ngalami kesusahan dikongkon maca iku. Nabi Yunus besok kita kupas Nabi Yunus itu yang ndonga ketika berada di perut ikan dicaplok ikan duwe donya duwe dongane apa? Dongane apa? Gak apal. Ya besok wae lek ngono. Artinya donga-dongane nabi-nabi terdahulu itu akhirnya direplikasi, ditiru kanggo donga umate. Tapi khusus ini wahabli mulkan la yambaghi li ahadin mim ba'di ini tidak disarankan untuk kita berdoa menggunakan ini karena ini diakui sebagai khososiyah kekhususan Nabi Sulaiman ya. Jadi tidak usah ditiru. Lah Nabi Sulaiman apa kok ndonga kerajaannya enggak diberikan kepada orang selainnya setelahnya ya karena ya tahu bahayane sing koyok ngono ku mang dia sendiri sampai sengsara sing koyok ngono iku mang ya diharapkan agar tidak kerajaannya dikuasai oleh orang lain maneh mergo Sulaiman wis ngalami rajane kerajaane dijupuk ambek setan. Nah itu loh walakot fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jasadan summa ana itu direkam dalam surat As-Sod surat Sod 34.
Walakot fatanna Sulaiman, sungguh aku fitnah Sulaiman kata Allah, wa alqaina ala kursiyi, dan aku timpahkan kursinya atau aku berikan kursinya jasadan kepada jasad summa anab, kemudian Sulaiman tobat. Pokoknya akhirnya tobat, maka endingnya kembali kepada kebaikan. Maka kesalahan apapun yang kita lakukan mudah-mudahan bisa mengantar tobat kita. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.